depresi, sakit yang sulit disembuhkan, bukan luka dalam yang berdarah, melainkan kehilangan diri sendiri. Ya, sakit yang tak mudah disembuhkan. Merasa diri sudah tak berguna lagi. Selalu merasa gagal dalam segala hal. Terombang-ambing, tak tahu arah tujuan. Ingin rasanya menghilang, meninggalkan semua luka dan derita. Terlalu lelah. Siapa sangka di balik tubuh utuh ini terdapat luka yang tak terlihat. Tubuh ini terasa kosong tanpa jiwa. Kegelisahan, ketakutan terus membayangi. Merasa diri tak pantas hidup di dunia ini. Dunia yang penuh dengan kemunafikan dan fata morgana. Dari luar, aku memang terlihat baik-baik saja. Sampai-sampai tak jarang orang lain ingin sepertiku. Seandainya mereka tahu aku tak baik-baik saja. Sejak kecil, aku memang seorang introvert dan pendiam. Aku bukanlah orang yang mudah bercerita pada orang lain. Aku lebih suka menuangkan semuanya lewat tulisan atau curhat langsung di sepertiga malam kepadanya. Iya, hanya kepada sang pemilik hidup, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehidupan terus berjalan. Ada kalanya bahagia, ada kalanya duka. Semua berjalan atas kehendaknya.